Three. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid? One step closer. Happy birthday. God bless you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000. Hi ga, mamiang. Happy birthday. Wish na ko si mong birthday nga unta daghan pang katuigan sa pagsuolog sa imong adlang natawhan kung sa imong hinigugmas kinabuhi. Nya ayer ba yung tao kalimot og pangimbita sa kuha o maglitsyon ka kay mukhaon na ba taong kog litsyon baboy. Kanang crispy pa ang panit ba. Bitaw enjoy sa mong birthday mamiang. Syempre nam ginainom kamay, no? Enjoy kay ngano ang kanipong inom usa man ni makahatag pahupay pawagtang sa tong nakakapoy stress so malipay pud ta. Kaya ang tawag bang malipay yun, taas ko no kinabuhi. Pero di lang sa nato kalimtan nga ang kanipong atong inom-inom no kung malabanan pod usa pod sa maghatag sa mubo sa kinabuhi. So mintras nga napat aning kalibutan na ato lang po adjust no kita didara naman ta nga enjoy na to atong kinabuhi. Kuyog sa atong hinigugmas kinabuhi. Abaga na to sa mga pagampo nga unta giyahan ta nga naata kanunay sa mayong panglawas nya layo sa mga sakit no mausad sa tuang tagsa-tagsa ka pamilya nya amping niyan enjoy sa mong birthday nya iyara bagkalimot sa pangimbitan nako kay mukaon pa intawon kog lechon nimo kung wa ka kay lechon saom na to ni chat lang tagamay diha panawag ra ba nako ha sige happy birthday niyang amping. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000. Say bye, happy birthday. Wishing you a very happy birthday and many more to come. More tagay to come. Good health. Happy birthday, bye. I wish you. One step. Hello, Mamiang. Good day. Mustamos. Dugay-dugay na kita ninyo. Wala nagkapundok og balik ba? Hoping pohon og mayong lawas. Punta magkapundok kay tanin ninyo balik mga kaberks sa BSS. Happy birthday day and more birthdays to come. Enjoy your day. That's all and thank you. I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for Happy birthday. Wish you all the best. 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to Hi, me. Happy birthday. May tagmalipayon ka and God bless. Amping ka no nay. Yeah. Thank you sa tanan me. We miss you so much. And shout hello dai kang Daddy B and kang Mohan. Bye. all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000. Hello, Ate Mian. Happy birthday. And I wish you all the best in life. And thank you so much sa friendship. And
unta nga malipayon kasi birthday karon bisag LDR na ta. Then enjoy lang and thank you kayo sa tanan. And salamat sa mga advice nga sa time na broken. Ito ate mo yun, I miss you so much. Happy birthday. Enjoy your day and I love you. See you soon. From Dubai with love. Hi, Mihang! Happy birthday! Madungog ni mo among tingog. Hangin kayo, good. Di madungog. Nami gift sa imo ha. Muni siya ay. Among gift sa imo. Tara! Ang barko. Wata na siya. Maabot na siya sa baas. Happy birthday, me! Tigs na ka. Charot! Wala si Kali na. Sasakyan na natulog. So kami na lang. Happy birthday, Mihang! Bye-bye! Hi, Mami Ang! Happy birthday! Hi Mami Ang! Happy birthday! This is Lester. Salamat sa support and sa next birthday, mang-invite ka. See you soon. Thank you. Looking in your eyes, I see a paradise. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, nagkandilyo do. Sige, na. Happy birthday, Mami Ang, sa akong pinalanggang asawa. Happy 38th birthday to you. I wish you more healthy nga panglawas o kapiskay kanunay. Salamat sa pag-atiman namon duha ni mo anjid imong mga bakting. Bisan pa man nauso karon ang padlak-padlak. Ayaw tang ko padlak yung mahubog ko ha. Peace.